Na kumirie mugaro teberie tari kongu tutanya kuigwa ngomusemberereko no musemberereko rende igekororekana mang'ana ekegusingera abanto tutamanyeti nabo nare gwanja tware konyora omonto atotebi gosemberia abakoro abanto baria abakoro bacha gototebi bigusii mbire okororekana tutamanyeti omosemberereko na ering'ana rikong'u inche nanya korigwa lakini igo okorora ng'a mbaro bakamanyete eriete eri na ayande amange igo tobotakere tonyora abagusii baria abakoro batosomia ekegusii ekio nonya twabere emiaka eye na ekera 50 tindanya koigwa eriete eri omosemberereko. Ndira riatosumbuire sana tutamaeti eriete eri ase na ekegusii ase ndugaki omosemberereko abagaka baria abanene na abagaka na abang'ina twataka motwerere mototebi muna eriete eri na ekegusii ase ndietaki motokonye muna antu bari tutamanyeti ta omosemberereko ntokochiko limanya moya lakini omosemberereko naboranyo no omosemberereko nekero mora abanto abange mogosemberereka egento eita mogokebumbata ase ogokwana okomo omosemberereko bono ngaete nae maana omosemberereko nekero moratwara egento kere egekundi mogogesega yani kiaba omosemberereko omosemberereko nanya korigwa ndasaba moelaborate mono tumanyere ekegusii ekero ikere abange baire twakirerete isiko riete eri omosemberereko nana korigwa sauri twamenyete isiko ntagere tobundiswe ekegusii tomanye emaana yaye riete eri omosembere inche korunki nana korigwa ndiko ndanyora omonto manyete ari ntebi na inche nabo ndagoke riete eri mwatoboririe omosemberereko inche buna nakine iga gese nanya korigwa igo torarora abanto baria bare nake ase emiaka yaito banyare gotweresa emaana ya eriete eri nono obwate abageni bwo ochigete gose nyoko biara gose nkorera yago gose nsemo yago gocha gokwania obwate akandagera gake iga omonto omanye gocha iga omosemberereko osiyo ng'ai naye kwarwa nakandagera nabwate ngaisaine bono eriete eri omosemberereko igo bono omonto oyio ogocha ase omoyega atarangeirie ocha osari nonya na eprogram kwabwate akanyama igo kiremo okoria mwanya abanto bacha iga omosemberereko igo bono gwasinywa ng'aki okobageni iga eriete eri omosemberereko nabo rimineti ng'a na omonto ogocha enyangi atariganiri korwa bakoro nabo yarenge igo nabo omonto achete bwane igo nabo nasiegete egeita buya iga amaete na abageni bane mbwate omonto oyio nabo achete omosemberereko igo agakora endagera yane naende gariete gwetania abageni bane. Mwancho murigeria hebio ne birengererio biegati y'abananchi abo basangite na intwe gwetera ase habariki baitu bamangana asokurwa ebirengererio ao kubwatakana na eriete ng'anchire bono ase studio mmorete Edwin anyare ko bagagotosemia na gotomanya. Karibu sana Edwin ase ogochakira ritangani riete riga ne rikegusi mbuya mono Clinton asoko ngari bagiri na indigo asegi kalike kyarero ria ringana ria kemoya eriete rikegusi kuri tutarachaka kuri kunera karo kwa basoma mangana maya egento iringana ndire gwakwa no rigiya ria ngokya wate bango mugako yobo